Ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki Òf ta despues nos a konosé bo? Loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Pasobra reto tin sigur. Kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Den e periodo ku nos a pasa tabata tin un temporada kaminda nos mester a tuma e medida di distansia sosial pa e ora ei por evitá ku por ta e enfermedat ta plama òf propagá su mes. Den e poblashon, pero mi tin ku bisa ku eigenlijk e e medida ta di distansia físiko. Paso distansia sosial ta algu diferente. Eigenlijk e ser humano mester ta konektá sosialmente pa e ta saludabel. Por ta e periodo mas bien a sirbi nos pa nos por pensa kon importante relashonnan ta den nos bida, ku eigenlijk nos mester di otro pa nos por biba den sosiedat. Por ta nos tabata sinti nos mes hopi konektá, pero n'e mesun momento eigenlijk hopi deskonektá pasobra e rutina diario tabata hasi ku hopi bia e tempu den famia ta limitá òf juist nos ta usa e teknologia pero hopi bia nos no ta komuniká di bèrdat ku otro. Dus den e periodo aki lokual bo por a mira ku por ta nos por a Hala mas serka di otro den e sentido ku nos por a usa teknologia, bijvoorbeeld na lugá di scroll simplemente riba social media, nos a usa otro Posibilidatnan ku teknologia ta ofresé nos pa nos video call, anto den esei por tin un komunikashon hopi mas dip di mustra e interes di bèrdat konta ku e otro. Dus esei tabata importante. Bo ta mira tambe famianan tabata sinta den balkon ta hunga spelletjes, bo ta mira hendenan ta kana huntu riba kaya. Dus diferente ehèmpelnan ku ta mustra ku Tòg, den e periodo juist kaminda bo ta bisa hende bo tin ku mantené un distansia, e tendensia ta ku nos ta buska e kontakto sosial pasobra e ta sumamente importante pa e ser humano. Dikon e e relashonnan sosial ta importante? Pasobra eigenlijk bo por bisa relashonnan sosial ta zòrg pa nos por tin salú tantu físiko komo mental. Estudionan ta mustra hopi duidelik ku un persona ku tin relashonnan sosial sano, e persona aki ta sufri ménos chèns pa tin depreshon òf pa tin trastorno di ansiedat òf otro trastornonan síkiko. Pero tambe e persona aki, por ehèmpel, tin. Ta krea un un sistema inmunológiko mas fuerte. Dus nos ta papia riba nivel físiko, e sistema inmunológiko ta mas fuerte na moda ku e chèns pa haña enfermedatnan ta hopi mas abou, anto tambe e kalidat di bida ta hopi mas haltu. Den e sentido ei asta e speransa di bida, dus e largura di nos bida, eigenlijk ta tin hopi mas mihó pronóstiko ora nos ta disfrutá di relashonnan sano. Un persona ku relashonnan sano Tin un autoestima mas haltu i tambe e ta mas tolerante pa ku otronan. Den relashonnan nos ta krese, nos ta satisfasé nos nesesidatnan komo hende i mas importante, nos ta sinti nos mes bon i nos ta felis. Den aktualmente, lokual ta un karakterístika grandi di nos tempunan ta ku nos ta hopi individualista, hopi bia i egoséntriko. Dus nos ta pensa ku nos no mester di otronan pa nos por biba. Pero eigenlijk ta hopi moeilijk pa un persona por tin un bida saludabel si e no tin si e no tin relacionnan sano den su bida. Ta p'esey mes por ta ta hopi importante pa nos rescata locual e periodo aki a siña nos y pa nos por inverti mas tanto den e relacionnan pa nos por fortalece nan anto pa nos por zorg pa nan ta sano pa asina nos por disfruta di salud general. Invertí den relashonnan sano ku ta hiba bo na kresimentu ta invertí den bo mes salú. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Homini, awe mi ke kompartí ku bosan un reseta di fermentashon di berdura. Fermentashon di berdura ta un manera ku bo por konservá bo berdura. Den e kaso aki nos ta bai hasi uso di un jar ku ta sera, kaminda ku nos ta bai pone berdura ku bo tin den abundansia, ku bo a planta òf ku bo a kumpra. Ku bo ke warda nan pa mas tantu tempu, bo ta bai fermentá ku nan. Den kaso di awe, nos tin promenton, nos tin promente pika, esaki ta opshonal, nos tin sèlder di Kòrsou i silantro, nos tin pampuna, nos tin akinan kònkòmber, siboyo kòrá, konofló, peper dushi i peper pretu, simia di anis, nos tin tambe komino. Papaya berde, nos tin turmeric, ginger y blachi di colo. Naturalmente bo ta usa e productonan cu abo tin. Ok, e ingrediente mas importante cu nos ta bay usa ta salu. Ke trabou di salu ta haci? Salu ta pone cu tur e bon microbionan ta keda den e pochi y e ta sor pa tene tur e mal microbionan afo. Mi ta conseha bo pa busca mas informacion riba internet tocante di fermentacion di verdura, ya como cu den e tempo cu nos ta biba aki ta hopi importante pa bo sa como bo conserva bo cuminda. E salu nos ta bay bruhe, nos ta usa ongeveer 20 gram di salu riba un liter di awa. En ieder geval e awa mester smaak laman. Nos tur sa kon laman ta smak. Bo ta pone e salu e ora ei den bo awa, bo ta sòru pa e ta bon apsolvé den e awa. A yega ora ku nos bai meskla tur nos ingredientenan. Nos ta bai pone e promenton. Nos tin e selder i e cilantro, pampuna, komkomber salada, konofló. Si nos ta pone na tenchi grandi nos ta primi nan si prome, e ta bai duna hopi smak. Siboyo kòrá. Tante nos ta bruha nan. Nos ta pone e peper i e peper dushi, simia di anis, komino. Pa duna un smak extra spesial nos ta bai pone ginger. Turmeric. Bo puso bo man. Awor aki nos ta bai pone tur nos ingredientenan den e jar. Ta hopi importante pa bo usa un jar ku ta sera bon, pasobra e proseso di fermentashon mester sosodé sin airu. Esta no tin mag tin zuurstof den e proseso aki. Ta p'esei ak rato nos ta bai basha awa. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Den e kaso aki awe nos ta bai pone un tiki pika den dje. Bo por hasié sin pika si bo ke. Nos ta pone e pika den e awa ku salu. Loke nos ta bai hasi ta nos ta bai pone e awa riba tur e produktonan aki. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Dus nan no tin mag di bin ariba. I pa yuda nos tene tur e produktonan abou di awa, nos ta usa blachi di kolo. I e blachi di kolo aki nos ta bai hink'é den. Ku bo man bo ta bai primié un tiki abou, na modo ku ora ku e berduranan otro ke bin ariba, dris bin ariba, e blachi di kolo ta tene nan abou. Berdura fermentá ta un bon manera pa bo konservá bo produktonan mas largu. Ademas, esaki e smak ta masha dushi mes i tambe e ta hopi bon pa bo sistema digestivo ku ta limpia hopi parti di bo kurpa. Ora bo prepará esaki, bo ta agregá basta koló den bo kuminda i bo kuminda ta bira hopi mas nutritivo. Purb'é bo tambe i hasi uso di e produktonan ku bo tin den bo ambiente anto pa bo konservá nan mas largu posibel. Esaki ta e reseta di berdura fermentá. Miri no ho. Tur kos. Un pa bo un pa mi sus. Ban mantene distansia, un pa bo, un pa mi. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon. Tuma distansia físiko di dos meter. I sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos relato di dia di awe di Gobierno di Corsou pa djamars dia ocho di december den aña 2020. Un bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y medianan social. Hunto cu nos awe. nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina, kompañá pa señor Ronnie Cornelis, kende ta hefe di Inspekshon Ekonómiko. I e tópiko prinsipal ta bai ta e ora ei e último akontesimentunan, e último desaroyonan rondó di coronavirus den nos pais. I p'esaki mi ta pasa palabra mesora pa nos nos Minister. Minister. Di mi parti tambe un bon tardi pa tur hende ku ta sigui nos via radio, televishon i medionan sosial. Nos informashon ku nos kier a transmití awe ta ku nos a haña un kódigo oraño den e kaso aki di Hulanda. Esaki naturalmente ta un notisia no agradabel pa nos, ta asina ku ta tin e tendensia ei ya kaba den laira, pero nos a logra tene mas tantu ku ta posibel Pero nos a wordo notifica cu awe Minister President Rutte lo informa cu Corsou ta bay haña e codico oraño. Esaki naturalmente ta un noticia no agradabel pa nos pasobra e tin consecuencia y e consecuencia ta netamente den nos sector turistico y nos sector di hotelero y restaurant. Ta asina cu na momento cu bo tin un codico oraño, esey ta nifica hendenan cu ta bini di Hulanda pa Corsou, na momento cu nan sali Corsou bek bay Hulanda, nan mester bay den carantena. Y esey naturalmente ta crea un obstaculo pa bini Corsou di bishita di vacacion. Esey naturalmente ta bay tin un impacto pa nos, un impacto economico negativo den e caso aki. Pasobra ya caba nos a ser notifica cu diferente cancelacion a drenta y ta nifica cu bo ta bay haña menos hende ta move den bo pais y cu esey tambe menos uso di restaurant, di cambernan di hotel y tur esaki tin un impacto negativo cu nos ta lamenta den e caso aki. Ta p'esey ta hopi importante tambe Pa mas tantu ku ta posibel nos hasi tur lokual ta den nos alkanse pa nos kontrolá i dominá e Covid. Ta asina ku 30 di novèmber nos a anunsiá diferente medidanan. Nos a anunsiá medidanan di toke de keda i nos a eskalá pa nos logra kontené e Covid mas tantu ku ta posibel. Infelismente, e kantidat di hendenan ku ta keda infektá riba un dia a subi drástikamente último tempu i e ratio di hendenan ku ta afektá kompará ku hendenan ku a tèst ta laba entre 20 pa 25%. Anto e sifra ei a keda konstante te ta subi un tiki. I lastimamente t'esei un dado momentu a kondusí na un kualifikashon oraño ku Hulanda a duna nos den e kaso aki. I ta p'esei tambe n'e momentunan aki nos mester purba mas tantu ku ta posibel sigui tur e medidanan ku a ser tumá i tambe e petishonnan ku a wòrdu hasí den e afan pa nos kontrolá e Covid. Medidanan manera evitá mas tantu ku ta posibel aglomerashon. Den e kuadro ei tambe resientemente e Lei Seku a bini na figor, netamente den un afan pa nos purba evitá mas tantu ku ta posibel aglomerashon di hendenan na diferente sitionan. Pero tambe e medidanan di higiena, laba man, e medidanan di social distancing, pero tambe si por, mas tantu ku ta posibel, keda na kas òf traha for di kas di tal forma ku e kontakto ku otro hende ta wòrdu mas tantu minimalisá i ku esei e chèns pa kontaminashon keda redusí. Bon, tur esakinan a ser así último periodo, nos lo kontinuá ku e medidanan aki. Tambe ta bon pa nos aklará ku pa lokual ta trata lei seku, tabata tin un eksonerashon pa hotèlnan. Den e kuadro ei nos tabata hasi e komparashon na modo di bisa ku un kas. Na momento ku bo ta na kas, enanan no tin medida ku bo no por bebe alkohòl, etc. Ke mende tur eseinan ta posibel i nos ta konsiderá un huésped ora ta un guest di un hotèl ta manera e ta na kas i nos ta konsiderá ku nan tambe ora ei. por ser eksonerá di e bebida di alkohòl. Bon, tur esakinan a ser introdusí i na e momentunan aki ta kanando tur e diferente prosesonan aki den nos afan pa kontrolá e covid mas tantu ku ta posibel. Den esaki ta hopi importante pa nos logra baha e kantidat di kontaminashon riba un dia, baha e índise di e kantidat di hendenan kontaminá i ojalá nos logra esaki di tal forma ku rápidamente nos por bai bèk koude gel. Ta p'esei dia dieskuater aki ta bai tin un momento atrobe kaminda fundamentalmente ta bai analisá e desaroyo di e último tempu i ojalá nos por ban wak un trend tiki tiki pero sigur ku e covid ta ser dominá i ku e índise di infekshon ta baha. Pero pa nos logra esaki, atrobe nos kier hasi un apelashon riba un i tur, ban sigui e reglanan ku a wòrdu tresé dilanti, ban sigui e diferente medidanan pasobra ta dor ku nos tur ta duna di nos parti nos por logra dominá e covid. Nos por logra dominá e covid di tal forma ku nos ta bai wak e sifrasnan baha paulatinamente pero sigur i tambe ku esei ojalá nos por evitá e koude oraño pa nos por bai bèk koude gel den e sentido ku e ora ei nos no ta bai sinti e efekto ekonómiko asina pisá pasobra n'e momentonan aki Nos lo sinti efekto ekonómiko lástimamente den e sentido ku ta bai bira hopi mas difísil pa restaurantnan tene kabes riba awa, ta bai bira difísil pa sierto hotelnan keda habrí i naturalmente di nos parti nos ta preferá pa restaurantnan pero tambe hotelnan i otronan ku ta laborá den sektor di horeca pa nan mantené nan negoshinan habrí. Pasobra una bes ku bo sera bo negoshi, anto rei di bèrdat hendenan ta kuminsá pèrdè trabou, pero e lástima ta, una bes ku bo sera e negoshi, pa bo habié bèk no ta asina fásil. I ta p'esei nos ta spera ku e periodo ku nos ta pasando aden awor aki, Ta bai resultá mas kòrtiku posibel i ta bai ta un periodo ku nos ta ban tene nos mes na e diferente reglanan i medidanan i mi tin sigur si nos tur di si nos tur di duna di nos parti nos por kontrolá e covid, nos por baha e kantidat di hendenan ku ta infektá, nos por baha e índise I ku esaki, ojalá, promé ku dianan di fiesta, nos por deeskalá sierto dje medidanan tambe, di tal forma ku nos por bai dianan di fiesta muchu mas trankil ku e medidanan ku nos mester tene nos mes na dje awor aki. Ban spera ku nos por logra esei i ban sigui traha duru huntu komo un kolektividat pa nos kontrolá e covid. Den e kaso aki mi kier a duna palabra ori na señor Cornelis ku lo duna un relato kon a bai ku e parti di handhaving pa lokual ta trata e medidanan den e ultimo periodo aki. Di mi parti tambe un felis atardi na e audiencia. Mi tin cu bisa di parti di control, e team di control cu ta consisti di UBW, e team di handhaving di polis y nos di meyo, nos a bin ta controla for di despues cu gobierno a anuncia medidanan dia 30 di november. Mi nos a controla for di un di december te cu shete di december cu ta tayera. Y mi tin cu bisa cu por lo general e aglomeracion na e localidadnan di horeca a baha pa motibo cu nan no por bende alcohol. So nos a constata cu e problema mayor tabata e consumo di alcohol, caminda hendenan ta aglomera, nan ta bira extra social, manera bo sabi consumo di alcohol tin bia ta cambia comportacion di hende, cu tur e consecuencia cu e virus ta aumenta, pasobra hende ta bay papia mas cerca di otro, nan ta bay grita mas tanto, y esey nos tin cu constata cu a baha. Pero di otro banda nos a constata cu aglomeracion na cas a tuma over. Ke men di hopi hende ta bai na kas, bai sinta aglomerá, ku tambe tin su riesgonan kuné pasobra E liña kòrá ta evitá aglomerashon. I den kuadro di esei, gobièrnu a hasi su posibel pa stipulá regla i medidanan. Mi tin ku bisa ku tin un grupo chikitu ku ta trata di, manera nan ta bisa, beat the system, bypass e site sistema, pa tòg nan tin ku aglomerá, tresiendo asina ku e kontagionan ta keda subi, manera minister a anunsiá últimamente, nan ta subiendo e verhouding entre tèstmentu ku hendenan ku ta tèst positivo ta 25%, ku ta un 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 sifra poko haltu. Ta nos intenshon i den nos afan pa komo komersiante nos bisa bo tende, na momentu ku e orario di sera yega, kumpli ku e reglanan aki pa motibu ku ta juist p'esei nos ta bini ku e medidanan òf gobièrnu ta anunsiá medidanan ta pa mitigá e posibel oumento di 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 e vírùs pa asina nos por bai tiki tiki na deeskalá. Anto komo kliente ora bo bishitá un establesimentu tene bo mes na reglanan stipulá, e reglanan di higiena i distansia sosial, anto semper usa tapaboka. Hasi bo diligensia i bandoná e establesimentu. No ta rekomendabel pa bo keda aglomerá, pasobra ta esei juist ta e fuente di ke di kontagio manera nos a bin ta bisa. Dor di hasi esaki, dor di komportá, dor di obedesé e reglanan stipulá di dor di gobièrnu, bo no ta komplasé Minister Martina òf bo no ta komplasé gobièrnu di bo no ta komplasé Meneer Zwerver. Bo ta komplasiendo i bo ta yudando bo pais. E periodo ta ferfelu, nos tur sa, pasobra nos tur ta den mesun situacion, pero e apelacion ta bay pa sigui cuida, anto mas cu tur cos, evita aglomeracion. E apelacion i e suplica ta pa nos tur, sin excepcion di niun, cuida otro, sostene otro, Pa asina nos por deescalá, manera minister bin ta bisa y gobierno su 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 sa su afan pa esaki ta esaki pasa. Dia 31, dia 30 di maart ultimo pa 16 di april nos ta tin un lockdown. Pais tabata den un lockdown. Proximamente dia 14 awor, manera minister a anuncia caba, lo bay tin evaluacion di esaki. Ta nos komportashon, mi ta ripití, ta nos komportashon ta determiná ku nos ta pasa un Pasku di Nasementu i un kambio di aña liber òf den lockdown. Ban pa nos tur sali for di e situashon aki. Danki. Danki señor Cornelis. Promé ku nos finalisá nos ta pasa palabra bèk pa Minister di Desaroyo Ekonómiko señor Martina pa un último palabra. Señor Martina. Danki señor Cornelis. Sí. Ke men di e notisia ku nos tin awe ta e kódigo oraño ku aki ratu Minister President Rutte lo deklará pa Kòrsou. Esaki ta bai tin sierto impakto riba nos, den e kaso ku impaktonan negativo den nos sektor turístiko, hotèl, restorant, apartamentonan. Ku esaki nos awor aki di parti di meo ta den konsulta ku e sektor pa bai wak kiko por hasi bou di e kondishonnan ku nos tin awor aki. Tambe nos ke bisa enfatikamente ku Kòrsou ta keda habrí si pa buelonan di Hulanda i otro paisnan i Kòrsou ta keda yama esnan ku ke bishita Kòrsou i kumpli ku e PCR tèst bon bini. Pasobra nos ta konsiderá na momento ku bo yega Kòrsou i bo komportá bo mes segun e reglanan, Kòrsou ta un pais safe pa bo hasi bo vakashon òf bo estadia, bin bishitá bo famia. Ke men di e mensahe ei nos ke keda transmití ku en bèrdat nos haña Kódigo Oraño di Hulanda, pero esei no ta nifiká ku Kòrsou ta un pais kaminda no tin dominio riba e Covid òf no tin reglanan pa dominá Covid. Ban mustra awor mas ku nunka ku nos por dominá e Covid, nos ta un pueblo síviko, ban huntu Pone ku e reglanan ku a ser stipulá, nos biba segun e reglanan aki, social distancing, higiena, pero tambe evitá mas tantu posibel aglomerashon, kaminda por, keda kas mas tantu ku ta posibel, evitá di ta den mas grupo. Mi ta kere si nos tur adaptá e modo di komportashon ei, nos lo sa di dominá e Covid i ojalá aki ratu ora nos bai evaluá nos ta mira ku en bèrdat E índices ta kuminsá baha i en bèrdat pa dianan di fiesta ojalá nos por tin medidanan ménos severo, nos por deeskalá pa nos pasa un dianan di fiesta plasentero. Mi kier a keda te aki ku nos informashon di dia. Mi kier a deseá tur hende un bon dia. Keep safe, anto ban huntu logra dominá Covid. Danki señor Martina, Minister di Desaroyo Ekonómiko. Danki tambe na señor Ronny Cornelis, kende ta hefe di Inspekshon Ekonómiko. I danki tambe na kada un di bosonan ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa via di esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal riba YouTube, Nos kanal 84, tantu riba TDS komo Flow, nos plataforma di WhatsApp 564 0440, pero tambe riba nos página ofisial ku ta www.gobierno.cw. Por último, mi ke bisa bosonan un bia mas danki i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon atardi.